Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Yağmurlu Orman Part 4'ü çekiyoruz. 3 Ha 4. 4 Nasıl 3? Arkadaşlar 4. bu ara bu videomuza 10 like gelirse Arkadaşlar ben yüzümü gösterdim. kimse yokken havuzdaki depoya gireceğiz. Evet. Tabii ki. Depoya girmemizi istiyorsanız Arkadaşlar benim FIFO videomu da izleyenler varsa FIFO videosu çektim ben. Ama işte neydi? Bismillahirrahmanirrahim. Yağmurlu ormanda çöp mü olurmuş ya? Bilmem. Arkadaşlar Yağmurlu Orman Part... videonun ismi Yağmurlu Orman ya. Ha, doğru. Şu ağaca çıkacağım ben. Kanka abi. Abi şunu tutsana, arkadaşlar beni gösterdi. Arkadaşlar Bugün ağacın ayarlarıyla oynayacağız. çekirge yok mu? Örümcek vardır bir sürü. Çekirge var mıdır? Çekirge o da vardır belki. Hadi gel in. Hadi. Ağaca soygun yaptım arkadaşlar. Basamak yerleri de koktular ha, çok iyi. Ana. Bak. Şuralar değil mi? Hı. Arkada Al. sarmaşık lan. Nereden çıkmış oğlum? Orada nasıl bitiyor acaba? Bakayım. Nasıl oluyor? Nasıl yapacağız bunu? Şurada yetişiyor. Ana orada nasıl duruyor? Ne? Sarmaşık şurada Bir dakika. duruyor. Bir dakika. Bal geldi elime. Ağaç balı. Ay bal diyorum, sakızı. Arkadaş. Aha. Oraya yapıştırmışlar mı lan? Onu. Arkadaşlar bakın. Abi videoyu izlerken sen de görürsün. Gördünüz mü? Oraya yapıştırmışlar lan. Öyle. Bu videomuzda ne yapacağımı bilmiyoruz. Ama Yağmurlu Orman'da genellikle ne olur? Ya arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Ben kendi kanalımda Yaklaştım. 10 like olduğumda yüzümü gösterecektim. Anne Biliyorsunuz. ayağım takıldı. Kendi kanalımda yüzümü gösterecektim. Ve gösterdim. Yüzümü gösterdiğim videoyu çektim. Ama izlemeyenler ve yüzümü merak edenler o videoyu izleyebilir. Ya da bu videoyu izleyenler benim yüzümü yine görmüş olacak. Evet. Ama kendi kanalımda gösterdim. Kendi Arkadaşlar. kanalımda derken gerçek yüzümü gösterdim. Öyle fotoğraflarımdaki yüzlerimi falan biliyorsunuz da işte gerçek yüzümü bilmiyorum. Ay şunu tutsana. Bir de şu ağaca tırmanıyorum. Burada da basamak var. Oğlum bütün ağaçlarda basamak var. Neden? Aa. Çıkacağım mı? Basamak var. Bunu ne bağlamışlar ya? Ne? Sarmaşığa bağlamışlar. Ne şeyden bak? İnsene oğlum, normal. Nasıl? Aa. Al. Gözüme toz girdi. Ağlıyorum. Şunun içinde ne var? Siyah ekran. Siyah ekran var. En sevdiğim. Aha. İçinde bir şeyler var. Şöyle yap. Böyle. Ana. Yerin içi. Gördüm. Yerin içiymiş. Bir dakika ben de. Otlar Ha, gördüm. bacağıma gelince, bacağımı kaşındırınca benim sinirimi bozuyor. Arkadaşlar sizin de sinirinizi Arkadaşlar. bozuyor mu bacağınıza? Arkadaşlar. gelince ya? Şu bunlarda basamak var. Bu da.
Bunda. Bunda var. Bunda da var. Acaba bunlarda da var. Bunda neden yok? Çok farklı. Sanırım bu onların sadece arkadaşı, öbürküler kardeş. Arkadaşlar. Bir dakika. Merhaba. Oğlum. Meme. Ses geldi lan. Bir dakika ben ağaç sakızı bulacağım. Ben buldum. Bal buldum. Buldum. Ben bal buldum. Oğlum direkt bal buldum. Bir dakika Yiğit sen orada Arkadaşlar, gitmeye görüyor devam musunuz? et, ben bir şey yapacağım. Şurada. Bir şeye bakacağım gel. Bir dakika tamamen yapıştırayım. Geldim tamam. Nereden açıyor? Karınca geldi elime. Bu ağaç sakızlarını hiç sevmiyorum ben. Ben çok seviyorum. Çok yumuşak oluyor. Çok kötü kokuyor. Arkadaşlar hayatınızda bunu kokladıysanız Arkadaşlar bunlar bu arada çok pahalıya satılıyor. O yüzden kendinizi bulsanız çok iyi olur. Bayağı pahalı. Ana arkadaşlar çok güzel. Yukarıda çok büyük var. Arkadaşlar çok güzel bir kelebek var. Çok sevdim ben. Uğreni. Düşüyorum. Kanka yukarılarda daha büyük var. Sen alsana bir şunu. Bir şunu alsana. Yukarı. Arkadaşlara bir tane göstereceğim de. Arkadaşlar Bana ver onu. burada kaka gibi bir tane yapmış bir tane var. Onun ucunu ben aldım işte. Bakın arkadaşlar. Vıy. Arkadaşlar Çok küçük. Elim yapışkanlaştı. Çok yapışkan. Çok yapışkan. Çok yapışkan. söyleyemedim bir türlü. Çok kapat. Arkadaşlar sesi Çok dinleyin. kapat. Ben de yerim. Çekirge sesi. Cırcır böceğinin sesine benziyor. Elim. Welcome to your life. Welcome back. Welcome to your life. Yapma telefonu düştü. Welcome back. Hoppa. Al. Anne. Cam kırığı buldum. Biraz daha kıracağım. Bir daha kırayım arkadaşlar. Lan hayır. Elim kaşındı. Niye? Bilmem. Canım istedi. Canım elimi kaşındırmak istedi. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Unutmayın 10 like geldiğinde havuzda kimse yokken Depoya gireceğiz. depoya gideceğiz. Ama maalesef Ezel gelemeyecek. Ezel Marmaris'e gitti. Yaz tatili için geliyordu sadece buraya. Hepinize tekrardan Abim görüşürüz. gerçek videolar. Seviliyorsunuz. Arkadaşlar bu kadar kısa olmaz gerçek videolar. Biraz daha. Yiğit.